Kata buang enggak. Kata buang kering dimasukin pakai selambe. Siapa itu di samping? Rombongan Pak RT baru nyampe. Ngapain bang datang kemari? Ngapain? Kalau abang nggak ngapain, berarti abang belum tahu. Karena saya belum tahu, makanya Ntar saya di tahu downloadin bang. ke akun kami ya. Bisa kan? Hah? Jadi di downloadin ke akun ntar bisa. Nih abang tahu-tahuin ya. Bang, orang tua umpamanya keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Akhirnya rombongan Pak RT datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Niat apa abang datang kemari? Masalah niatnya bang, dari beduk subuh aku beduk hilang, akhirnya datang kemari bang. Dia yang kasih tahu bang. Dalam rangka menyambut 70 tahun kemerdekaan Republik Indonesia, ini tempat boleh bikin berat, boleh kagak? Kalau pakai tempat sih boleh bang. Orang di tempat-tempat umum, tapi dengerin dulu bang. Saya dengerin bang. Kalau abang nanam ari-ari, Iya. tapi sayang kagak ada lampunya. Kalau abang emang udah niat datang kemari, tapi ini tempat udah ada lampunya bang. Udah ada yang bunyi. Gimana Pak RT? Oh. Bang, ini RT, wilayah RT 15 bang. Oh pasti, Bapak RT yang punya kuasa bang. Kalau abang pengen tahu itu, bang, celunjuk kuburan sini, kuburan Islam yang ngajiin. Biar kalian di tempat ada yang bunyi, nggak mati nih hari kudu jadiin. Setuju? Abang berkeras. Lah bang, kesian. Panitia udah ngurus jauh-jauh hari. Eh si abang kalau pantun kedengaran enak betul, tapi sayang kedengaran cuma sampai kuping. Kalau abang emang udah siap betul, nih hadapin dulu ayo punya pendamping bang. Oh, ingin tahu. Oh, iya. Minggir, minggir, minggir. Eh, si abang. Baik, kalau mau pakai tempat kudu pendamping. Eh bang, udah angon main layangan, buah nanas pasin. Pakai masuk pakai segala rintangan, tubuh monas bisa pindahin. Ya, mantep. Bang, bang, canggih bang. Aneh foto tuh mau nasi bawa foto deh bang. Bang, ikan betutur ada di kali, abang jual terpaksa air beli. Musuh nggak pernah air kali, tapi mata pantangan buat air lalu. Bintang seawan-awan, air itu 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Saya yang bakal ngadepin satu persatu. Sebelum abang ngadepin saya, ini lawan dulu nih. Mana dulu? Eh bang, Iya, gua tahu. Tane tani Betawi, badan basah habis mencanggul. Belum sempurna jadi anak Betawi kalau bisa main pukul. Yes. Matiin bang. Coba, coba. Aduh, ikut. Awas, jauhan. Tunggu bang, takut nyontek lagi. Ya. Mana yang kudu air ruin? Gue dulu bang. Lo bang. Kok nggak? Ini nggak nyala. Gak usah pakai mic lah. Bang, sebelum lo rubuhin, mendingan lo ngaca bang pakai kaca lautan. Ya. Gue kasih tahu bang sama lo. Kenapa lo kudu ngaca? Lo dengerin nih. Tang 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 ting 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 tung tung tung. Apaan tuh? Pala lo kayak kentang. Badan lo kayak keting. Muka lo kayak lutung. Masih mending gue bang daripada lo. Kenapa gue? Di atas namanya langit, Iya, di gua bawah tahu. namanya bumi. Betul. Badan lo bau sangit, muka lo cumi-cumi. Apa ini bang? Apa? Gue cucur anget-anget, muka lo anget banget. Gue orang tahu kata bini gue paling ganteng. Pasti itu. Eh bang, dengerin bang ya. Mundur, mundur deh. Ayah bilang gue cucur anget-anget, mungkin ayah banget. Bang, gue cucur emang anget-anget, dimakannya pakai apa pakai mie. Biar kan yang mungkin gue hancur banget, gini-gini mantannya air tinggi. Ya. Cem-cem nih. Bang, ada nggak tahu? Tentara palanya botak, JKI paling di bintang. Di sini lo jangan banyak kerja, bentar lagi gue bikin jatuh kerontang. Ngomong sebakul dibilangin kagak terima. Biar kata abang jago pukul nih hari pulang tinggal rame bang. Oh, pegang menang. Mundur, Makan mundur. baik, pakai serundeng. Anak kentang di kolong dapur. Ayo datang berendeng-rendeng. Pantang ayah pulang apalagi mundur. Kentang sebakul. Ayo iris-iris masukin dalam kaleng. Abang datang. Ayo tangis sambil. Jauhan, jauhan. Ada tepuk tangannya. Jadi meriah ya. Ah, mati deh. Sayang sama adik gue. Ada lagi bang. Gue bang, yang mana bang? Ini Bang Agus kasihin. Boleh bang, yang mana? Yuk. Nyala kan? Nyala, nyala. Udah mau sapu dari ilmu. Oh, udah sampai ke. Ya gua abang kayak orang linglung, apa bisa lo menang? Bang, jelung dulu banyak boy. Sekarang lu banyak bicara, bentar lagi lo dari kuburan. Wih, lu nantang dong. Eh bang, mau dengerin nih. Ini jari gua ada 5, ada telunjuk, ada jari manis. Tantangan lu gua terima, tapi kalau gua tabung gua nangis. Ya! Eh penonton. Mijigo pasang dadu, pukul kayu, cang cemen. Ninjago mau jaluk kita nonton rame-rame. Ada tepuk tangannya. Sudah langsung. Eh bang, makan ketoprak di pasar Mester. Selesai makan makan jidor. Lu sekali geprak udah keteter, jangan-jangan biji lu kendor. Ya! Malas. Malas. Buang-buang kayak sampah. Ya, sudah. Eh bang, tembolok kayu manjangan belinya di pasar Kuitang. Itu gua lepas buat pajangan, udah dijual buat berutang. Awas, awas, anak-anak, awas. Mundur, ini seru, ini seru. Mundur, mundur. Ngeri banget. Au. Cukup, cukup, cukup. Kasihan temen gue. Udah boleh lewat nih. Bagaimana? Rumah PRT boleh masuk. Karena begitu, Bang, ayo ngaku nama teman ayo udah kalah, Bang. Bang, jangan begitu, Bang. Jangan berkecil hati, Bang. Kita kan orang Betawi. Silaturahim jangan tinggal bareng. Kalau ketemu tiap hari perlu kesadaran. Kalah menang aja itu, Bang. Yang penting di hari ini jadi persaudaraan. Kalau abang tahu malam Jumat, jangan lupa. Kalau abang tahu malam Jumat, jangan lupa duduk bersila sambil mengaji. Karena lantaran abang datang dengan segala hormat, ayo terima dengan senang hati, Bang.